Sanibonani bomama egameni likaJesu. Sanibonani labasha egameni likaJesu. Sanibonani Children Ministry egameni likaJesu. Bese ngivusela tinhloko temakhaya. Sanibonani bobabe. Ninjani bobabe? Sibonge bobabe kuba nabobabe labakhuthele kwentela umsebenzi waNkulunkulu. Bazalwane, ngicela ukuthi ngichaze kafishane ngomntwana waNkulunkulu. Each and every time, each and every day. Ngithi nangisho ufakazi bami, ngithanda nayingoma lethi izwi lahlaba inhliziyo yami, langibonisa kweduka kwami. Ngaze ngativuma tono tami eCalvary. Hallelujah. Kuyi-process ke bazalwane, each and every day I say I must go to the next level. Hallelujah. Ngilapha nje, I'm praying ukuthi uNkulunkulu akangisebenzisa, must go to the next level. Kukhona ke bazalwane abantu okhanza ukuthi bama, I'm sorry to say, bamadwavu, abakhuli. Lo muntu loyo ngikuthi amkhanza asho ihlamba esontweni. Nakafikile esontweni afika mbhathele isikhumba selisonto, nakaphumela ngaphandle bese sombona bunguye bakhe. Each and every time I say, "Boss, ucule for the better so that you can see yourself in me." Hallelujah. Bazalwane, ngicela kusho indzatshana kafishane, ngathi noma ngiyayiconsisa kulabasha noma ku-children ministry. Nasisakhula, umfundisi Mthetho, besine children's corner lebeyiba khona nje ngaphambi kwekucala lifu laNkulunkulu. Kunebazalwane bengihamba nabo la ngihlala khona. Sishidwele lomunye walabazalwane wathi, "Daddy, make sure you keep time." But it's not all about me, it's about God. I will say whatever God says, I must say amen. Bazalwane, kule ndzatshana lenginayo, there was a man. This man bekanjingile, a wealthy man. Kunjinga kwakhe ke kwakumenta ukuthi abe nemabhizinisi lamaningi lehlukene, abe netinkomo, atsengisa ibisi, anetimbodi, anemabuchari, lonke ihlobo lebhizinisi longalicabanga, noma titolo tetimpahla noma ema-mall, bekanawo. Siyevana ngosishilo ministry? Are we together? Le ndvodza yenjani? Yayinjingile, injinga-ke le ndvodza. Yayinamnye babe lobe right hand man wayo, bebesebenza, avuke ekuseni awashele letimoto, nangabe kuyosengwa asenge, nangabe wenta ini abe khona. And lo babe lona bekanemntwana munye wemfana, the only boy. Kwahamba kwahamba kuphila, kwafika uNkulunkulu wayithatha le ndvodza, yafa. Yathi naseyishonile kwase uyangcwatshwa lo babe. Nasangcwatshiwe kwase kufika lilanga lekuthiwa kufundvwa kwe-will. Nasekuyofundwa i-will ke, bameli, angibathi ukuthi bayebele njani, but nje kweta lo mmeli atofundza le will. Nakafika atofundza le will, bamema nalo babe lona lo losebentako ukuthi abe khona. Achamuke ama-partners, ambambatha umfana emahlombe. Ngiyacabanga bekagcoke nesudu lokuthiwa i-tuxedo, agcoke kahle naye, agadze ukuthi atoniketwe emagunya ukuthi utawusebenzisa njani lifa leyise. Afike le ma-partners, "Uphathe kahle mfana, mfana, uphathe kahle. Your dad was a good man. Now you must make sure ukuthi you continue with the legacy." Bafika ummeli, angimati, ngicabanga ukuthi weda adonsa khona lokho amahle, bakudonsa, wavula emafayela. Wathi nakavula la mafayela, sisevile nje bazalwane, ningivisise nami ngisebenzisa indlela yakami. Wathi nasavula la mafayela. Lo mmeli wathi kuloko lokubhalwe lana lobekusifiso salobabe ukuthi umsa wami utawukhetha kunye kulamabhizinisi lenawo. One thing, if athi uthatha titolo, he will own the shops, the rest goes to lo babe. Lo babe bekapakisha titulo lapha, ahleli lapha ngasemnyango, agcoke i-overall nema-gumboots. Wathi, "You must choose one, then konke lokunye goes to that man. Cale naye lamabhizinisi. I've been working with him kude nangakwakhe. Choose one." The boy crying, the boy thinking, consulting maybe the girl, the potential wife or girlfriend next to. It's a girlfriend, "No, let's take the cars or the shops. We can't go take the farms." Friend said, "I know, thina sithathe i sizoba right." Ithi lo khetha ini, nalona athi khetha ini. Surprisingly, this boy crying in his tears wathi, "I'm choosing lo babe. I'm not choosing anything, I'm choosing lo babe." Namhlanje lophakamisa Jesu lona ngokonke. Yebo akabukeki, yebo sesiphambanweni umfimfa ingane, but he has everything. Children's ministry, there's God that we can choose. Youth, kunaNkulunkulu ongamkhetha lona konke. He has the heaven. Yathi abantu bajwayele namhlabeni, ajwayele ngesicomcom semoto yakhe, but it has nothing. It's not compared to God who owns the world, lo wawudala lo mhlaba. Lo mnyangachoma choma ngeliplazi lakhe, athi, "Mina I have a farm, I have cattle," but it's just a drop in a sea kuNkulunkulu. God has everything. Ngoba be setawuchubeka nje, kunaNkulunkulu lofuna impilo tethu that we can choose this morning and live according to his will. Ngoba bekanikethe isihloko lesithi "A Faithful Servant." What is a faithful servant? Bangisitile banginikethe ivesi ngoba ngento ukuthi bentamkile. Asifundzeni encwadini yabaseFilipi, sahluko sesibili, from verse 5 to 11. Hallelujah. Philippians chapter 2 verse 5 to 11. Faithful servant. Awube kini lowo mqondo lowo kuJesu Kristu, lowathi anesimo saNkulunkulu wangeke washo ukuthi kulingana naNkulunkulu kuyinto yekunkongoshelwa, kepha wathidzela wathatha simo senceku, waba umuntu njengathi. Wathi atholakale anjengemuntu ngesimo, wathithoba, walalela, wadzimathe waba sempilweni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Ngakho-ke uNkulunkulu waphakamisa kakhulu, wamnika libito lengetulu kwemabito onke, kuze kuthi ngelibito laJesu emadolo onke aguqe, alabasezulwini newalabasemhlabeni newalabangaphansi kwemhlaba, netilimi tonke tivume ukuthi Jesu Kristu uyiNkosi, kube ludumo kuNkulunkulu longiyise. Baba, live lakho Nkosi likhuluma ngeyakho indlela. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Nabanginiketa lesihloko ngoba sekuthi "Faithful Servant", ngidame kubuka ukuthi yini i-servant. What is a servant? A servant is someone who has a high ranking but decide to be a servant to serve others. uNkulunkulu nakafika emhlabeni Jesu, he was 100% God and he was in the human flesh and he was God. But he decided to be a servant. Wangathathi kulingana naNkulunkulu ukuthi yinto egogoshela, but watithoba kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Kunemafilimu lengiyake ngiwabukele lamadrama whereby you find a billionaire dressed in a manner that doesn't show ukuthi he's a billionaire. Bafike bamgcelele, bamchochode, bakhulume bangathi ngithi bakhuluma nabani. Kuthi nasekuhamba kwesikhathi seku-unfoldeka lokuthi lo muntu ngubani, bese kuyamangalisa ukuthi hawu, kanti lo muntu unemali elingaka. Kucaphelise-ke i-advice yamahhala, never look down upon anyone, no matter ukuthi umkhokosa kangakanani. Everyone uNkulunkulu wamnikeza something that langetulu kwakho ngakho. You know what we call bafundisi, ama-servants kaNkulunkulu. Yeyi, ayisilula le ndzaba yemfundisi, kuta mina ngiyibone kuleli viki bangitshela ukuthi ngiyoshumayela. Haleluya. Nabo-ke sibathandazise. So umuntu yokuthi what is a servant? It is a voluntary service, losho ukuthi kutinikela ungagadzi kubhadalwa. Humility, kutehlisa. Yabona nawe nje Nazareni ukhona bo CEO, kepha uma angasukuma ntofakaza lo munye nasakulesigaba leso ngeke asukume ntofakaza, that's abafakazi laba, but kutehlise, humility. Hallelujah. It's obedience to God's will and acting as an instrumental to accomplish God's purpose as a bond servant. Ake ngichaze ukuthi kunenjongo mayingajabula ngikhanze kufundiswa ngabana kunenjongo uNkulunkulu lasibekele yona each and every one of us. Le njongo uNkulunkulu asibekele yona kufanele ukuthi siyifeze. Ngalesinye isikhathi siyifeza sikhala inyembezi, but it's a purpose that God need us to do. Yini ke i-bond servant? I-bond servant bokhanza ngokuthi kadzeni bebanetigcili. Lesigcili kufike nisithathe sisebenze 7 years, kwaphela 7 years othi lo mthetho sale sikhululeka bese sihamba sibuyele ekhaya, but bese kukhetha sona ngokuthi angisafuni ukukhululeka, sengiyawuba yi-bond servant noba sigcili, sengiyawufela la. Nasihlabela ingoma namhla sihlabele ukuthi kuze kube phakade sofela kuwe Nkosi. That is a bond servant. Bazalwane, sengachubeki nalo bond servant. Ake ngilethe ngayi-warning. Yesterday in the morning ngivukele kumbube marathon, nami bengawenda njani, bengawugijima, ngakhetha ngathi hayi, la sibe ngagijima i-10, hayi ngangayiva le 10, ngifuna kushaya i-21. Haleluya. Ngenta njani? Ngakhetha. Then ke ngazama ukujimajima, wakhanza ukuthi ngibanjwa umkhuhlane, angisakhoni ukulungisela le race, but engcondweni yami kulo 21, mfundisi, bekungasiyo kuyowina le race, bekukuthi ngicedze le 21. But ake ngisho nabo lele ngikwendile akusiko la kufunako uNkulunkulu. We must win the race. We must be prepared for the race. We must work to win the race. Hallelujah. Asiyo participate esontweni. We are servants of God. We are not here to participate. We push beyond our limits. We push through the pain to win the race. Hallelujah. Ngiko Friday nakune all night prayer la. You'll be the first one here because you are pushing to win the race. If you are a servant of God, we don't need ama spectators. One, you must be available. Two, you must be usable. Three, you must dedicate yourself to go an extra mile for the work of God. Hallelujah. Jesus was 100% human, 100% God. Bekabonyuka. Singekho into othandaza ngoba siye-all night prayer, kufuna sithandaze kube impilo yethu lo mthandazo. Ngabe ngiyevakala bazalwane. You can preach ungangeni ezulwini, but there's no one lothandazako longangena ezulwini, ngoba lothandazako ukhuluma nebasezulwini. Awu Jesu, ngabe ngiyevakala yini? Yebo babe, uyishiye ingubo uhambe uye-sitting room, uguce phasi ngemadolo and pray. I was raised by a man who was in a leadership, a whole CEO, very respected man in the country, but he used to come ngabo 12, aguce phasi ngemadolo, athandaza, akhulume nabasezulwini. That's why I learned ukuthi it's not all about the money that the status that you have, but it's all about God. Hallelujah. You read the word, you pray. This must be your life. This must be what you do each and every day. Matthew 16 verse 24 and 27. Cela simfunde. Matthew 16 24 and 27 to 27. Sikhuluma nge-servant. Jesu wakhuluma kubafundi bakhe wathi, umuntu nakafuna ukungilandzela akatidzele, etshathe isiphambano sakhe angilandzele. Lofuna kusindzisa impilo yakhe uyawulahlekelwa ngiyo, kepha lolahlekelwa impilo yakhe ngelibito lami uyawuyithola. Ngobe kuyawumsita ngani umuntu kuthola live lonke kepha alahlekelwe ngumphefumulo wakhe? Ingabe angakhiphani umuntu kuhlenga umphefumulo wakhe? Ngobe iNdvodzana yemuntfu iyawufika ngenkhatimulo yeYise ikanye netingilosi tayo. Ngulapho-ke iyawukhokhela wonke umuntfu njengekwenta kwakhe. Amen. La sifundza khona kukhuluma Jesu uthi lofuna yena akatidzele. If you want to be a servant, a faithful one, you must deny yourself. Deny your titles. Imali bayathatha ukuthi babobani ngaphandle. People know themselves. People know they are right. People know their status. But lofuna uNkulunkulu must deny himself. Yabona ukuthi khohlwa ngiko ngatifundisa mfundisi ngibele kulukhulu nabathanda ukuhlala la ngemndeni, ngoba lebandleni ngiva bahlala lapha bahlala khona bayabavuswa. I told myself I won't sit down ngisaphila uNkulunkulu angiphilisile nangidvunyiswa uNkulunkulu. That is my principle. So bokhanza ukuthi la bengihlala khona, bokhanza ukuthi abanye selasitheka abazalwane la, mine ngatitshela ukuthi nangidvunyiswa uNkulunkulu I won't sit down. Hallelujah. So utidzela bazalwane, deny yourself. Nyalo isikhathi sekulima, utawuthathwa inhlanyelo ifakwe phasi ife in order to multiply. You must deny yourself, die to self. Babuye ngazuthi ulibele nawuthi kunaNkulunkulu ophilayo and preach the word of God. Ungazothi uyoshunyelwa umfundisi, but wena take it upon yourself and say, there is God who's living. Hallelujah. So bazalwane, uma utikhohlwa lenzaba lena ye-servant, idzinga inhliziyo. Noma ngevakala. Being a servant needs the heart. Yabona lokho, yabona into lehlule inhliziyo isho ukuthi uphuma liwonke. Hayi la ikubekisele. Yabona make neswane lakhe. Make nje nemfana wakhe. Noma kungaqhamuka ibhubesi la ngathiwe lesabeka. Nasabona umntwana ngasengotini kusuka yena, ngeke futhi umvimbe noma ngathi kunalelinye indlela yokuthi ungamphephisa lo mntwana, but kusuka yena because it comes from the heart. Yebazalwane, in order to be a faithful servant, it must start from the heart. Hallelujah. Lenzaba ye-servant indzaba lenze kakhulu, kodwa it must come from the heart. Learn from the heart. Udokwenta lento ungafuqwa muntu. Nabangenta lesihloko se-servant kube sekuyaguquka la kimi ukuthi, yebazalwane, let us grow from being servant to be sons of God. Ngathi noma kutawufaka. Let our mind change on being servants to be children of God, sons of God. Yabona ukuthi children ingcono, umntwana womntwana bese uyaphuma uyodlala, but sons, nakhuluma Jesu nakasuka ayobhajatiswa lapha, kwakhuluma uNkulunkulu, waconfirm, wathi, "Lena indvodzana yami lengithokodile ngayo, ilalelele mina." Nangisakhula ngisengumntwana, baba kazange athi ngiyindvodzana, but when I change, when I grow up, he said, "This is my son." Why he saying the son? Because what I'm doing, I'm reflecting him. Lesenkusho nyalo naye kuyam-affecta because I've grown from one stage to another, from being a boy to being a son. Ake ngubekisele umehluko wesisebenzi nendvodzana. Sisebenzi singena nga-8, nga-5 siyashayisa, nga-1 sihlala phasi, siyaphumula, sithi kulungelo lami lokuthi ngihlale. Sisebenzi siyadlabhatisa, noma singayishayisa imoto, siyazi ukuthi umcashi utawuphinza ayilungise, but indvodzana iyazi ukuthi nakulimala nakulimalela mina. As a child of God, umsebenzi waNkulunkulu, nakulimala ligama lelibandla noma laNkulunkulu, kulimalela mina because mina ngifuna kuwina naye race naye. Angikangeneli nje to participate. Badlala sekolo nje, we are not here to participate, but we must fully be devoted to God's work. Hallelujah. We must be sons and daughters of God lebaphakamisisa kahle live leqiniso. Oh Jesu, lebakhathathekayo ukuthi umzalwane banasambona, ake ngisuke ngihambe ngiyomfuna because I'm a son, I'm not just a spectator. Kuthi awusahlanganyela nabakhona, it doesn't matter ngoba vele ngila mcumbini ngasibhikini. Yabazalwane, ake sikhule in knowing God and being sons and take responsibility of what God has put in the church for this church. Nangake ngichaze ama-statistics emabandla anambono nje, niyawathi ukuthi mangaki? There are too many, but how many sons are there? How many loyal Christians that's uNkulunkulu I'm happy now? You come to church because it's a Sunday and bakhulile emsebenzini, I will just go because isikhathi sekuyesontweni. No, bazalwane, we are full-time members of Christ. Asikwembathi siniko, it comes from the heart. Ngibona ngabe kubonakala ukuthi kunalabangakholwa mhlawumbe isinyalo nangibona umuntu aphathe ibhodlela, ngithi, "Inkosi, kwangazuthi ungamendela umusa." Bona, why? It's because I've changed my mind. I'm a son now. I'm not just a church goer. I'm not condemning anymore. Sengidala, bazalwane. Nginaleti ndzaba ngathi tiningi kakhulu. But le ndzaba lena mina iyangisida. It might happen you were once a son. It might happen you were a good servant. Ubekile uNkulunkulu emoyeni wami. Ngimbuze kaningi. That's why, Lord, why you want me to talk about this? Revelations 2, fundzele mali from verse 1 to 4. Revelations 2, verse 1 to 4. Kule sekusheshe nje nayinzatshana yami. Sizobe sesiyathandaza. Livi leliya ebandleni lase-Efesu. Babayi singathi Efesu sithi livi leli ebandleni laseNkolonjeni. Livi leliya ebandleni laseKolonjeni. Amen. Bhalela ingilozi yelibandla laseKolonjeni kutsi nali livi leliphuma kuye lophethe tinkhanyeti letisikhombisa esandleni sakhe sangesekudla, lohamba emkhatsini wetibane letisikhombisa tegolide. Uthi ngiyayati imisebenti yakho nekuphishaneka kwakho nekubeketela kwakho nekuthi ungeke ubamele bantfu lababi, kangangekutsi nalabo labatibita ngekutsi bapostoli kantsi abasibo ubahlolile wavele wabakhandza bacala imanga. Ngiyati kutsi uyabubeketelela bulukhuni, uhlupheke kakhulu ngenxa yelibito lami, kodwa uzange sewudzilwe. Kodwa thina nawe sehlukana la ekutheni wena awusangithandi njengobe bewungithanda kuqala. Amen. Your efforts, God has seen them and recognized. But there is this challenge: no longer love me as you used to be. Nayilenza yami. Kwakunemfana lobelusile, angathi ngoba baselusi phela sebadlala i-PlayStation. Lo mfana bekalusile, babe Mavuso, alekulu ethafeni. Wabona nayinyoni nayo ekuthiwa i-eagle. Kuthiwa yini esiSwati? What is an eagle in Siswati? Nkhosi. Ulibona ke bathi Swati, ulibona ke livulele timphiko up in the sky. Livulele timphiko ndawo kuthiwa liyaflya noma lena njalo lona. It soars. Lehla. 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 Lafike laphika something. Lathi naliphika lento. Layibeka la. Lachubeka lafly. Ngumngcwele msindi. Lachubeka lafly. But as it soars, this thing that liyayithatha nayo, it was fighting back. Landiza lo mfana, wabuka ndiza, wabuka ndiza. Wathi emva kwesikhathi walibona lehla, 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 lafika lahlale emadwaleni. Wagijima lo mfana, wathi nakafika kilo walikhandza selifile. Wathi nakathi uvula leliphiko uthi wakhandza ukuthi lidliwa ngumgololo. Lo mgololo solugubhe wazwagubha enhlitiyweni lakho. Today I want to speak about. A servant or a child of God who was flying very high hamba naNkulunkulu, but wavelelwa simo, lesimo lasicupha siyamudla la enhlitweni yakhe, simudla la enhlitweni yakhe, akasakhona. Yebo, yimete esontweni ngayigcoka isudu nje ngigcwele baza bafaka time ke thina sefuna kufaka time. Ngakhumbula ukuthi akusingimi, ngakhumbula ukuthi na Davide wathi, "Hayi, ngeke ngikhone letimbatho, akube yimi." So ngimi nje lo bazalwane, ningimukele njengoba nje, but lento soliyamudla lenhlitweni. It might happen ukuthi udisappointwe umuntu obemethembe kakhulu, and it's killing your prayer life and it's killing your life in the church, but it holds you. Thina labanye kumbe sihlala nabo partner, kumbe is my partner. Sometimes it might be relative, sometimes it must be something that is eating you, but so iyakudla constantly and you're about to die. You are stronger than this disease. Yabona, i-cause very stronger kunemgololo. Ucabanga imgololo ukuthi ungabulala cause, but this thing is still eating you inside your heart and it's tearing you apart. Asivale mehlo, sithandaza.